u brdo Lim. Divljaju vode pomahnitale, ko gladne zvijeri, jedna za drugom talasi urlaju i laju i udaraju u obale. Iz neba, iz zemlje, sa svih strana nadiru mutne vode i prijete. I crne vijesti, crne kao vrana. Lim raste i vrišti kao preplašeno dijete. Jedni počeše da se krste, drugi da uče dove. Zlo uvijek pokaže prste, a Lim nas pameti zove. Potop, potop, govore smrknuta lica. Đavoli, kolo vode. Sve se urotilo protiv čovjeka i slobode. Sudnji dan, ljudi! Sudnji dan! Viče od straha sluđe neko. Govori ili ludi. Zlo nikada nije od ljudi daleko. Pomislih, uplašenija, nema mu spasa više. Ču se glas iz naroda. Ode Lim! Ode Lim! Ode Lim od strave do slave. Nebo nad njim sinu i prosu na naše preplašene glave melenu mjesečinu.